Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan fu den moro prenspari sani di granlanti abi leki marki fu du na fu poti stroom di mu de 24 yuru wan dei gi iniwan distrikti nanga iniwan presi fu dipi buskondre ini Sranan. A marki di den poti na taki na ini a yari 2024, da iniwan presi mus abi 24 yuru stroom e waka gi ala sma. A ministeria fu Skora Fersi, Sabidensi nanga Kulturu e tyaka fesi fu yu yere taki a tapu di fu 1 fu oktober den e kon de a nyun skoroyari gi ala den lagi skoro nanga owktu den spesrutu skoro sa bigin. A tapu munde di fu 1 fu oktober ala yefrow nanga meistri mu de a tapu den skoro pe den sa gi leri na den pikin. Wantu datra di kmopo na buskondre de kumbatei beri dape, ma ron datra so bun, bondru kaawan. Den abi na marki fu tyari a sabi abra covid go panya na ini dipi buskondre, so meki den sma wani kisi a winsi fu go teki a spoiti. Den sa kobroiki iniwan sani di kan fu meki a libimakandra fu wi buskondre sabi san na covid nanga san e psa te yu e teki a spoiti. Den sa kobroiki radio èn meki sma kari na konkrutei fu poti aksi, so meki den kan piki den aksi dati. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.